Ayolah mamak jalan sana. Indak dirantang panjang mana ada mak. Larason bibiah tapi cawan tu ni nanggap puak nak pakai jilbab hitam tu di la diori ada mason. La jam 2 hari masonnya kau. Nanya lah kita pentas lain. Sebenarnya macam jauh aja. Kaganti Sirian nasa Kapua, kaganti Pinang nasa Kato, kaganti perkenalan diri kami. Nan kabagurau semalam kini, kabadendang semalam nangko. Sima dek mama jale-jale, nak mason papahkan cie-cie. Nan kabasaluang dah Kamarudin dari Batu Sangka, ketik banamo gadang bagala. Ketik banamo Kamarudin gadang bagala Sutera Jomudo. Tukang dendang kita lebar rampe malam kini. Bilangan pertama wati dekat tukang salung wati Caniago dari Batu Sangka. Nang kedua yani dari Lintau. Nang ketiga kanakan nambo asli orang Siko antara tagadai kemarin tayo orang Siko tawa. Oh fatwa saputra dubalang sati gala balakian. Bari maaf kan tibo di Siko tahu baru. Abiaso nakanakan ya. Tukang organ kita Erita Mala dari Pasar Sijunjuang. Kalau nan parusinya DP kumbuh dibuat tinggalnya induk kaset kami itu senior kami Erita Mala. Tu dari Makson. Kita dihibur oleh inyo juga baru. Padia matu Makson inyo celiak ke muka inyo, celiak ke belakang inyo. Hadi celiak ke sebelah suuk jando. Okey. Ambo sendiri dari Batu Sangka juga Sungai Tarap Kampuang asli. Kapak buruak tagadai maha kalintau kapadang gantiang. Ranca indak buruak tadorong ngalade untuang kaba ajwa. Kamala makson minta tolong. Tiok babini jando jabo. Laon nom bini jando konono mana. Indak ada nagadi dapik. Obo mudah-mudahan iko kok lain lah. Ayolah mama jalan sana indak guno dirantang bandang elok dikumpan dan nyusingke ambil sekadar kapaguno. Elok danga salong jadendang sabui na lagu nantaraso sado dapet kami rendangan. Jo singalang salong dimulai ba itu ada gurau nangko. Kami do indak cadiak pandai timbang dek mama nabasamo. Larami pasada guandangwang dimungko bajalan gadang. Kemudian jalan ke Suliki kaki dah orang kabalai. Sutera Jomudo dah Kamarudin nambuila saluang. Wati Fatwa Joyani Ansu Abadendang Eri Gugua Lakibor Josingalangin dua kita daki. Kandak nak samo di dendangan. Duduk lakak mama duduk nambek pamanuang. Dia giasa doa kandak bagurawawa semalamko. Dubalang sati dan akan pasan. Ko iyo kita kawasaluang rancak duduk nakan tempe amak sama berendang mela kita itu ndak pasang sampai katulnya kan naik jalan. Oke informasi selanjutnya ada Bang Beni YouTuber satu kita dari Sungai Rumbai. Joiko lama sonaya dikenal orang Eka Sutai Karmila Kayu Tanam, Wati Caniago, Rina Dosen, ayurannya termasuk adik-adik Ambon lain kemanakan Ambon lain. Alhamdulillah, amin berkat dukung di sana bersama, tidak perlu berkecek nana. Alhamdulillah jawabnya. Oke, nanti ambilnya saluang tidak Kamarudin pada siang babi hari, pada malam babi minyak, pada menangan cerita maksud dia. Kok kemenangan orang mengecek, nyancak awak mengecek ya. Agilah, Wati. Joyani Ansu Abadendang Salamai menangakan. Jo bismillah guru dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Ya makan dak celai kami sikun kan dua. Ndak kan jadi YouTuber lu senanda. La la dan jauh
anak ranja hoi tambahan lelai ai lelai disusun jari nasa puluh mak sarato sambanan tak kambang alai sambata kambang alai garam den linyo alai tuana kaganti sirianan sa kapua mak sarato rokok nasa batang alai rokok sa batang alai dimbanyo kini alai tuana Adi cabi akain di bali anga di cabi apa gunti ianganyo alai tuana ai bangunti ianganyo ama ai karam ne elinyoren inyo lalai ladinena minta tabi kami ba kalilawari pulau rimba anak rusuh matita dabi alai matita dabi alai oi dimbanyo kini alai nanakan doa nana kok gawa minta ditimba manan kok dosa ampunanan lebih alai ampunanan lebih alai karam den dinyo alai nanakan doa Oi nande iwa elo ala kamani iwa samo badenda malakito di dia oi malakito di manyo oi ko ado dusana akabe marang Tuhan di pare neda sama lama ko nema oi samalam ko di manyo Nandi bawa ama tuan nagari ama asuali aba pondok rundo antalari den pai batamu du balang sekali kini ama batali ibanganganganjang kowanda kawanda ayo kole andali
Datang youtuber dari Sungai Rumbai Tuhan, we bari juga bisa dicali pulau neda, dicali pulau di mana di makusui di sana, oi kasalah saya Tuhan, ujung apakah indah rasul neda. Indah rasio di mana Eka pulau de ama amarilah ke pulau ama Eka pulau jari yang udang antara diden ai bagurau dan sana asam mula bagurau ama atina narisu aku lailang ama lailang nai anai lo Kanda anak samo didendangkan, kama lagu para tamu kita. Alas balun kata apa tangan dia, kanda ini kakua wa anak punyo, antara adiren akan dua Iwa 10 dari youtuber menyorot ala karajonyo sadang ma ancali awa ala telma nona ko tapi ema amagayo antara adiren noyamayoy elo beko ka apotong ono kasadonyo mungkin di siku ada indua mari ini mak kok balaga sudah iko kalin tau nia edilan suaman mano indua bare naladewa tunjuk akan kakak malam kini ko soal itu jana camibana dubalang na mama tolong jo bicara antara adiden no dindinoy saranca itu induk barewa nana ko obini bisa jadi tambah kuno nanti saja gara Allah nama akaba tambah dulu ragu dan dinyopa tarawih. Oke, sebelum dia akan nak mama kok dulu makan dak beko agilah lagunya ka Singalang Jaya lapek bainti Singalang cancang patah tiga kau dapat soluan jo Singalang kasih. Oke lanjut
Singgalang Jaya Besti. Yes.